Сафура! Сафура! Ләкин ҡыҙ әсәһенең ҡысҡырғанын ишетмәне. Ул бөтә донъяһын онотоп, туҙанлы һуҡмаҡ буйлап, үҙенең яратҡан урынына, йылға ярындағы талдар янына йүгерҙе. Бында Төйлән йылғаһының сылтырап аҡҡан тауышын, япраҡтар шаулауын тыңлап, бер минутҡа булһа ла хыялға бирелергә мөмкин. Был кескәй ҡыҙҙың нәмә тураһында хыялланыуын яр буйында тынып ҡалған өйәңкеләр генә хәтерләйҙер моғайын. Ләкин бер нисә йылдан уның исемен йөҙҙәрсә, меңдәрсә кешеләр белә, ә һүрәте гәзит һәм журнал биттәрендә урын ала. Социалистик хеҙмәт геройы, Ленин, хеҙмәт ҡыҙыл байрағы ордендары кавалеры, үҙе иҫән саҡта уҡ тере легендаға әүерелә. Бөгөн һүҙебеҙ Завет Ленина колхозы һауынсыһы Сафура Рафиҡ ҡыҙы Суфьянова тураһында. Намыҫлы хеҙмәте менән үҙенең бәләкәй генә ауылын, Әлшәй районын, Башҡортостан Республикаһын, бөтә Советтар Союзына данға күмгән ошо ябай ауыл ҡатынының баҡыйлыҡҡа күсеүенә лә 20 йыллап булды. Ул Иҫке Аҡлай ауылында тыуып үҫә. Атаһы һәм ағаһы фронтҡа, апаһы ФЗО мәктәбенә уҡырға киткәс, әсәһенең берҙән-бер таянысы булған Сафура 6-нсы синыфты тамамлап та өлгөрмәй фермаға эшкә бара. Уның хеҙмәт биографияһы бына шулай башлана. 20 йәшендә күрше бәләкәй Аҡлай ауылы егете үҙе кеүек эшһөйәр Әмир Суфьяновҡа кейәүгә сыға. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, ул һөйөклө ире менән ни бары 3 йыл йәшәп ҡала. Матросов исемендәге колхоздың берҙән-бер комбайнсыһы, йөрәк сирле булыуына ҡарамаҫтан, иртә таңдан кискә тиклем баҫыуҙан ҡайтмай. Кеше ярҙамынан башҡа комбайнға күтәрелергә хәле булмаған саҡтарҙа ла эшләүен дауам итә. Ул йылды Аҡлайҙар өсөн ураҡ аяныслы тамамлана. Данлыҡлы игенсе мәңгелеккә күҙҙәрен йома. Сафура 23 йәшендә генә тол ҡала. Оло улы Әнүәргә 2 йәштә тулмаған була. Әмир Суфьяновҡа төпсөк улы Ривальды күрергә лә насип булмай. Ауыр юғалтыуҙан йөрәк әрнеүен, һағыштарын йәш ҡатын эш менән баҫырға тырыша. Ә ул ваҡытта һауынсыларҙың эше иртәнге 4-тә башланып, киске 11-дәрҙә генә тамамлана. Аҙыҡ әҙерләп таратыу, һыйырҙарҙы һауыу, һөттө тейәп оҙатыу кеүек бөтә ауыр эштәр ҡул менән башҡарыла. Тиҙҙән Сафура һәр һыйырҙан 2000 килограммдан күберәк һөт һауып алып, районда ғына түгел, республика кимәлендә алдынғы һауынсы тип таныла. Артабан ул 3000-селәр үрен дә уҙып китә. Һәм 1962 йылда бығаса күрелмәгән һөҙөмтәгә һәр һыйырҙан 4555 килограмм һөт һауып алыуға өлгәшә. 1971 йылда Аҡҡылай һөтсөлөк фермаһы һауынсыһына ауыл хужалығы производствоһын үҫтереүҙә ҙур уңыштарға өлгәшкәне өсөн СССР Юғары Советы Президиумы указы менән социалистик хеҙмәт геройы тигән маҡтаулы исем бирелә. Ә 5 йылдан һуң ул ябай ауыл эшсәне, республика етәкселәре Зәкәрйә Аҡназаров, Мидхәт Шакиров, халыҡ шағиры Мостай Кәрим менән Мәскәүҙә юғары партия форумында ҡатнаша. Әммә күркәм Кремль залдары ла, республикала ғына түгел, бөтә Союзда хөрмәт күрһәтеүҙәре лә уның башын әйләндермәй. Киреһенсә, тыуған йортонан ситтә лә ғәҙәтенсә иртән иртүк тора
һәм Сийлас яңы һауып алган һөт еҫен һағына, һәүкәшкәйҙәренең мөңрәүен ишеткеһе килә. Ә съездан ҡайтҡас, йәнә иҫке генә зәңгәр халатын, резина итектәрен кейеп, һыйырҙары янына ашыға. 1985 йылда Сафура Рафиҡ ҡыҙы иң юғары һауымға һәр һыйырҙан 5197 килограмм һөт һауыуға өлгәшә. 1988 йылда үҙ төркөмөн йәш коллегаһына тапшыра. Республиканың алдынғы һауынсыһы 60 йәшендә генә хаҡлы ялға китә. Ләкин пенсиялала иртүк тороу ғәҙәтен ташлай алмай. Тәүге йылдарҙа эшкә барырға йыйынған кеүек әйберҙәрен әҙерләй һәм иртәнге һауымға уның ҡапҡаһы янынан үткән һауынсыларға ҡаршы ала. Ә һуңынан инде уларҙы тәҙрә аша ғына оҙата башлай, әле ҡул болғай, әле иҫәнләшеп баш ҡаға, ә ҡайһы ваҡыт яғымлы һәм ихлас ҡарашы менән оҙата. Тап бына шулай Аҡҡылай һауынсыларының хәтерендә ҡала ул. Сафура Рафиҡ ҡыҙы вафат булғас та, әхирәттәре уның йорто эргәһенән үткәндә таныш һынды күрергә теләп, тәҙрәгә күҙ һала. Тормош йәмен хеҙмәттә тапҡан Сафура апай балаларын үҙе кеүек бер эштән дә ҡурҡмаҫҡа өйрәтеп үҫтерә. Ейәндәренең дә шундай тәрбиә алыуына ышана. Әҙәбиәтебеҙҙең аҡһаҡалы Мостай Кәримдең шундай һүҙҙәре бар. Тик намыҫлы хеҙмәт иткән, үҙенең һөнәренә тоғро булған кеше генә донъяла нығыраҡ баҫып тора, ҡурҡып йәшәмәй, донъя көтә, балалар тәрбиәләй. Эйе, бары тик эше кешене матур итә, шағирҙы ла, һауынсыны ла берҙәй бейеклеккә күтәрә, тигән шарт менән ғүмер кисергән Сафура Суфиянова.